border personality that interviewed me, who told me, "Your identity is duplicated. Be careful." And I have a written document from British government. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this YouTube channel. If today na first time wey you dey see this channel, make you no fail to hit on red subscribe button. If you don subscribe before, thank you and God bless you. And if today na your first time wey you dey see this Facebook page, PK News Blog, make you no fail to like and follow this page for more videos or updates to come your way. My people, wonder shall never end. Peter Obi don go reply to the lies of APC. Una know say APC come outside, FFK, Festus Keyamo, dem come outside say, man, na so Heathrow Airport immigration officers, na so dem hold and catch Peter Obi. Dem detain Peter Obi for 20 hours. Hey, na so APC dey tell us. Dem come say dem don deport Peter Obi o. Na so this one, make una come hear wetin Peter Obi talk. He say he was never arrested. That is, they treat him well. He say dem know say yes, somebody dey blackmail Peter Obi for Heathrow Airport. Make una hear wetin Peter Obi tell APC. APC come outside come talk say na so Abike Dabiri go rescue Peter Obi for immigration office for UK Heathrow Airport. Guys, I go dey flaunt the picture make una dey see. Una see how APC take go far to make sure say dem wan bring Peter Obi down, because dem know say their own person wey dem dey call Chief Tinubu, im name don spoil. Dem wan try by all means to see how dem go fit take spoil Peter Obi name. And dem no know say Peter Obi na person wey be say who God has blessed, no man can curse. Na him be Peter Obi. Peter Obi don stay UK for more than 30 years. He has no bad track record. All him record for UK na excellent, excellent, excellent. Why e come be now wey election come come, dem come see person wey dey impersonate Peter Obi? Since all these years wey e dey UK, dem no see anything o. Na now dem come see. Make una hear wetin Peter Obi talk concerning APC. The way dem take blackmail am, the way dem take do everything. Peter Obi knack am. He say he too spend for there na 20 minutes he stay for there, and dem treat him well. Dem no treat him anyhow. Dem respect him because dem know the person wey he be. Watch this video, please share this video. APC will tell una say, man, our principal, he get sense pass una. Ah, we know say anytime una see Peter Obi speak, una dey fear. Una dey see Peter Obi like 1,000. If Peter Obi come out, una dey shake. Guys, watch this video. Please share this video. Share the video, I beg you. Watch this video, then we dey come back. I was never arrested. I was never detained. And I did not commit any offense. I was stopped for a routine immigration check because there appears to be a duplication of my identity. And all this lasted for maximum of 20 minutes. And I was treated in what I do with all due respects. Charles, I lived in the UK in the 90s, say from 1993 until 2005. I remember meeting you in London, actually, in that period. Yes. Charles, not just that I lived there, from that 1993 till now is a period of 30 years. I have never been questioned, arrested, detained in any country in the world. I've never even been, for any reason, found myself in any manner being questioned for any offense. I've not committed any offense. So it was a routine immigration check. And it lasted, like I said, less than 20 minutes. And I was actually given all the due respect by the border personality that interviewed me, who told me, "Your identity is duplicated. Be careful." And actually had to walk me through the, what I can call the VIP process and everything. And I have a written document from British government to this I've seen that document. Thank you. I showed it to you. clarifying the situation. That he was never detained, and it was just a few minutes question and everything. Guys, una hear? Una hear from Peter Obi, una hear wetin he talk. APC government. Ah, man, e no go like like better for una APC. Bola Ahmed Tinubu, MC Oluomo, all of them, all the APC, Babajide Sanwo-Olu, Buhari, all of una wey don be APC, e no go like like better for una. And the people wey duplicate Peter Obi credentials, e no go better for una. Yes, e no go better for una. Our immigrations, e no go better for una. Because na all of una dey work, dey do this evil atrocity. Like una come feel say Peter Obi, una go come hold am for UK. Then una go come say, "Oh, Peter Obi, dem don catch am." First, FFK come and begin dey talk anyhow. The most stupid man ever. FFK is one of the most stupid and idiotic and, in short, woman beater I've ever seen in Nigeria. He come outside and so he begin dey rant. They hold Peter Obi. Hey, this one. Peter Obi this. Peter Obi this. Because they know say their own person, Tinubu, they know who be Tinubu. That's why they wan try by all means to see how to stain Peter Obi name. And they forget say the law no dey lie. Foreign law don't lie. They know who is who. They know Peter Obi. They know what Peter Obi is capable of doing. They know Peter Obi cannot, you know, they cannot see him around these dirty things. They can't. They know who is Peter Obi. For 30 years, wey don dey stay for UK. Na now they come see arrow for your hand. Like APC, how? Why? How it happen? Because una wan try by all means to see how una go take bring this my enemy down. And una forget say Peter Obi is well known all over the world. He's a respectful man. They dey respect this man, and they never see any error. Say na wetin he do be this one. Tinubu error full him yansh from small pikin wey dem born. Na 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 na. If you mention Tinubu, they say na drug baron. They know am. They know Tinubu. Anywhere you mention Tinubu, he's a kingpin. He's a kingpin. So-called Pablo Escobar. He's a Pablo Escobar in Nigeria. That is who Tinubu is. Yes, they know him. The head of White Powder Lord in Nigeria. They know Tinubu. He's from Guinea. They know Tinubu. Everything full that man hand. Una wan try before to see how to lure Peter Obi into una dirty mess. And una forget say that man na white garment he wear, and that white garment, since he don dey live this life, the white garment no get one single stain. Yes, he has no stain. But una wan put una stain. And una know say the more una dey do am, the more dem dey catch una, dem dey expose una. Una come come out with fake editing photo. Say na so Abike Dabiri come go save am. Like Abike Dabiri can, you believe say Abike Dabiri go fit go close to Peter Obi? Una believe that one? Abike Dabiri can, she can't go close to Peter Obi because she's too small. Una too small. Even Tinubu sef to Peter Obi, e too small. Forget the age o, we no dey talk about age, but when we talk about wetin person know and sabi, Tinubu is too small to Peter Obi. It's too small. Let's eat it out. We dey let una know say Peter Obi go rule Nigeria. He will be the president of Nigeria. Tinubu, May 29, he cannot sit at house. Forget everything wey una dey talk say na so he dey appoint. Make he appoint anybody wey he want. Appoint. But we are letting you know, Tinubu. You see that Aso Rock? You're not gonna sit on it. You're not gonna sit on. They're gonna arrest you. They will arrest you. You see that white powder matter wey be say e come out 19 September 2022, wey be say till today, we no know how the case take go. That case need to come out again. What happened to those millions upon millions of white powder business you run in Nigeria? Those boys, they arrested. Till today, we haven't heard for them. So all those matter, we need to pile out again. Bola Ahmed Tinubu must go in for it. Yes. NDLEA chairman, Marwa, all of them must go in for it. You guys must go in for it. Now, because of this talk wey una dey talk now, una come dey form threat. See, I dey tell una, na Dutchland I dey. If una try me, I bet you una go see anyhow. Police for here dey function. All this, some of this Yoruba, abeg una no vex, no be all of una dey toto. Some of this Yoruba wey dey misbehave, una no try una sef, una go collect o. Una go collect for this Dutchland. Don't try yourself o. Na 30 years for jail. You go stay there. Tinubu go die. You no go never come out. I dey tell you. So don't try me. If you try me, I go make you collect wutu wutu. Don't tell me, bro. You dey hear me? So guys, make I tell una say, see, Peter Obi don give am to the same man. He was never arrested. Although they detain am for just 20 minutes. But e no be the way APC take, you know, portray on air say, man, Peter Obi this, Peter Obi that. No, it was not like that. The man speak it out the way it is. Even the government, you know, they apologize to am. UK government apologize to the man because they know who is this man. They know. Guys, I go end this video here. APC, make una dey shame. Make una dey shame. Una don cast. Una don see. We dey follow una up. Anything una do, we go follow una up. Una say una sabi dey do una editing, una sabi dey propaganda. We una see una tire na. As una dey bring am out, we dey follow una. We no dey let am. We go follow una. Una go bring Abike Dabiri. We go bring the picture wey Abike Dabiri take do. See, we go follow una up. We dey. We get intelligent Nigerians and obedient. They are too intelligent and they want the betterment of Nigeria. Una don too do. Na so I say they spoil the country, they come all this while. Now we don catch una. I will say we go fight una to the end to make sure say we get our mandate back. Guys, I end the video. Please, APC, we deal with una this time. Una go know say the youth wey come out this time, eh? We wan get our country back. We no go leave am for una. We go get Nigeria back. Anyhow we take get Nigeria back, we go get am. But una no go rule Nigeria again. Enough is enough. All the APC, all of una, una go hear we for our hand. All of una, una be bastard. Rubbish. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.